Seorang pahlawan
ada jasa. Guruku, setiap hari kau rela menahan depan ombak dan badai di laut sana demi datang mengajari ku di sekolah ini, agar aku menjadi manusia yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Oh pahlawan tanpa tanda jasa, ku tahu kau merasa begitu lelah, tapi semua itu selalu kau tutupi dengan senyuman. Guruku, entah mengapa kau disebut sebagai pahlawan tanpa tanda jasa. Mungkin karena jasamu yang tidak dikenang oleh sebagian orang. Dan entah dengan apa harus kubalas jasamu. Haruskah dengan belajar agar ku bisa membalas jasamu? Oh guruku, kini tiba saatnya untuk berpisah denganmu. Tak kuasa hati menahan derasnya air mata. Hanya ucapan terima kasih dan doa serta goresan tinta di dalam puisi ini yang dapat aku berikan untukmu. Terima kasih, wahai pahlawan tanpa tanda jasa. Guruku, kini hati tergores kesedihan ketika takdir mulai berkata, kini saatnya berpisah denganmu guruku. Tiada lain yang harus kami ucapkan. Terima kasih, Pak Guru. Pak Guru, engkau sungguh mulia. Sungguh tiada terhingga bagi jasamu. Pengorbanan, pengetahuan, serta semua yang kau berikan kepada kami, siswa-siswimu. Maafkan kami, Pak Guru, semua yang telah kami perbuat kepadamu. Yang pernah membuatmu marah, kesal, sedih, bahkan kecewa. Puing demi puing, cercaan demi cercaan, semua kesalahan kami padamu, Pak Guru. Maafkanlah kami. Telah kami rangkai sederet syair, berharap tak akan engkau lupakan. Kenanglah kami, Pak Guru. Kami siswa-siswimu di SMK Negeri 1 Banda. Doakan kami agar sukses. Sukses karena ilmu dan doamu. Terima kasih, Pak Guru. Setiap hariku dibimbingnya agar ku mulai bakatku. Kan ku ingat selalu nasihat guruku. Terima kasihku ucapkan setiap hariku dibimbingnya agar tumbuhlah bakatku. Kan ku ingat selalu nasihat guru.